みんな、聞こえるかしら。私よ、クルルよ。今日から2日間、光の戦士たちがたくさん集まるお祭りが題して、ファイナルファンタジー14ファンフェスティバル2024 in 東京。間もなく始まる基調講演を皮切りに、期間中はステージプログラムの予定がいっぱい。東京ドームにはいろいろなアクティビティもあるそうね。会場のみんな、見たいものや行きたい場所が多くて大忙しだと思うけど、場内ではスプリントしちゃダメよ。楽しく安全にこの2日間を過ごしましょう。それから配信を視聴中のみんな、コメントでワイワイ盛り上がりましょうね。私も今回はこうしてリンクパール通信で参加させてもらう予定よ。本当だったら会場に行きたかったのだけれど、トラル大陸への出発に備えて特訓中なの。何の特訓かってきっとすぐにわかるわ。さあ、ファンフェスの開演まであと少し。このお祭りを目いっぱい楽しみましょうね。Hello everyone, I'm feeling well today.
a stream for the Fanfest 2024. As you can see on the bottom left of the screen, the stream started a bit early, but it will start at the full hour, so in 10 minutes. I wanted to talk a bit before that, because I didn't make a stream or a video since quite some time. The keynote for the Dawntrail stuff will be translated in English anyway. I mostly stream to have like my own version of the stream, as well as discovering everything that will be announced during the stream. I hope my voice sounds alright as well. I haven't used my tools since some time. I was working and stuff. I also cannot speak too loud. I hope as well that it will sound alright for that. Meanwhile, as we wait, where is it? Okay. As we are waiting, I will show you the bingo card I made. For the Dawntrail keynote. So it's on the bottom right of the screen for you. Just do that so that you can read it properly. So I did a little bingo card. I think there is a lot of things I won't see anyway, but I'm trying at least. Oh, the music picks up. Okay. I like it. So I want to see some more Final Fantasy 16 collab stuff, because it is announced anyway. Meracidia might be in the expansion, and that was a talk with people I play with, that maybe it could be the new Eureka or Boja, so maybe they will present that. Maybe not, because sometimes they just don't announce that kind of stuff before the release of the expansion, but why not? New housing area, because we didn't get one for Endwalker, so why not? It could be Garlemald, but I don't know. Can be anything. An esport league, I thought that was funny because every FanFest had a competition, like a contest for the PvP of the game. So why not an esport league for Final Fantasy 14? That would be funny. As FanFest is going on in Japan, it's possible that Sony president or CEO or something comes on stage, as well as the Square Enix one, the new one, as it is the first FanFest in the change of CEO anyway. Cloud servers on Dawntrail release, because they tested it in November anyway, so maybe we get that, and that would improve the quality of the game on the network anyway. New deep dungeon teased. That's obvious that we will get one more sooner or later, so why not? Rabanasta restoration, pretty please, because why not? I would love that. Housing item slots. It was announced anyway, but maybe they will announce the details of it. Dragon Quest or Yokai Watch collab comes back. That will be interesting because we get 2 to 3 new jobs if you count the limited job. So for the Yokai Watch collab, that will be interesting. That could be part of the announcement today. More visual update stuff, obviously. Trailer expanded yet again, so at the beginning in 5 minutes. I will skip that. Variant Dungeon in Ivalice, that's copium for me because I really love Ivalice, and yeah, I think that's Ivalice.
So all the series on that, they imported everything from Final Fantasy XII and other games of this story, so why not? A new 8-seater mount would be interesting, because for Endwalker we got the whale that was 8-seater during another Fanfest actually. New JPOS feature. Because why not? We had stickers some time ago, so why not? Female Rodgar will be finally announced. That's most likely. A 29th Summoner rework, because why not? People didn't like the Summoner rework. So yeah. Limited job. I said that it's maybe Beastmaster or whatever it could be called, because I don't think that that's a job that would work anyway in the meta of jobs normally. But Beastmaster, where you capture a beast and use it on a fight, would be interesting. That would be cool for a limited job. A synced emote or duo emote, that would be very interesting feature to add with the new rework of the systems of the game. So why not? Yoshipi cosplayed, obviously, of the new job. Qyorria and Rodgar ads are unannounced because Yoshipi talked about it in a recent Q&A. I guess it cannot happen. Housing wards, maybe 3 or 6 more wards would be interesting. A complete new kind of duty, because we had variant dungeon on Endwalker, so why not a new system of duty happening? And finally, a new collab with another external game. I said Among Us, but why not another one? Really interesting. And so I didn't talk about it, but for me, the job that will be announced as a new magical DPS would be Time Mage or maybe Geomancer. That would be interesting as well. Still the same theme. So yeah, that's my copium a little bit. Where am I? Oh, whoa, Foggy. Good evening. Oh yeah, I gave my little bingo card. It will stay on the stream just after 2 minutes before the stream happening anyway. We will probably have the trailer at the beginning. I would hope so. And so at the same time, Yoshipi raiding with his cosplay or something, I would love so. Oh. Okay. I'll remove the camera a bit. $22 seconds. We'll see what's happening. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Clear skies and boundless possibilities.
dare say our destination will soon be in sight. Enjoying yourself for a change? Come now. There's no cause for panic. This one might make for a worthy opponent. Might you have a moment to speak further? Alright. Look, my friends. Behold the scene of our next great adventure. You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage? At last, we are come to the land you call the New World. My home. Tural. Oh my.
Oh my. Okay. That was the Pictomancer then? A bit loud now. Okay. So Pictomancer it is. I'm sad. I'm kind of sad. So I went on my bingo. So female Rot is finally here and she looks very pretty. I love in the video, at least in the trailer. And Yoshipi is not cosplayed. So that's no for that. Hehehe. 配信の皆さんもおはようございます。皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー I'm 兼 kind of sad よろ that しくお願いします。 yes, that's fine. I live in my copium of Time Mage. もうサイリウムの数がすごくてちょっと動揺 Let しており everyone ます。 play with the あ Pictomancer, り I がと guess. うございます。 I will play it, but Hi guys, yeah. thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. さあ、新生14 10周年グローバルファンフェスツアーのトリとなる日本のファンフェスティバルいよいよ開幕です。ただですね、新年1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に、心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては、被災された光の戦士の皆さんがですね日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり、作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。X でもちょっと拝見したんですけど、やっぱりいらっしゃれないこの会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。 So he's basically doing condolences for the people affected with the earthquake in Japan. That's why there is a bit of message before the beginning of the keynote. 拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって、皆さんに力を届けられればなと思ってますので、どうぞ楽しんでいきましょう。さあ、じゃあちょっとコメントもですね、今日ちゃんと返しをもらっているので、こちらにニコニコ動画がございます。ありがとうございます。楽しむのが仕事だって、イエーイ吉田見てるって、これ必ずありますねあります、見てますよ、見てます。はい、こちらは、YouTube と、Twitch です。新ヘアスタイルってそれか、それ吉田の新ヘアスタイルなだけだ。 So he's watching the よろしくお願いします。 chat of Nico Nico Live on Twitch, I think. ファイナルファンタジー14新生10周年ということもありますし、世界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかのこの東京ドームでの、開催と I'm surprised because the stream was supposed to be そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中 translated の、actually in 光の戦 English. 士の皆さん、基調講演、7.0 の情報を楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。さあ、というわけで基調講演の So now it will start. リード英語翻訳者のケイトさんです。さあ、ケイトさん入ってきてください。
どうぞよろしくお願いします。 So this person And will hello be to everyone on stream. I am Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi P says. さすが英語お上手。I am very good at English. Thank you. ありがとうございます。ロンドンのファンフェスの時にはケイツさんねちょっといろいろ作業がね忙しくて工事にバトンタッチだったんですけどどうですか 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お即答で順調。I was unable to attend the London Fanfest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, tacos を食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。そんなにタコスね上がるんだね。まあそうで、まあグラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。あ、なるほど。If you see Graha, you want to eat the tacos. It's not weird. It's not weird. さてさて改めまして、ファンフェスティバル in 東京ドーム夢のようなファンフェスワクワクをお届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします、その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome to Fanfest in Tokyo. This is a dreamlike Fanfest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off. That's a nice with my visual. keynote, the subject of which is, of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the newest information on our expansion Dawntrail. そして気になる発売日なんですがきっと3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思 Will they announce a い date? ると思うんですが Be す nice. いません計画上の日程はもちろん決まってはいるんですが現状ギリギリまでちょっとすいませんスケジュールの最終調整確認をしております。 So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawntrail. Unfortunately, though we do have an internal date that we are targeting, we are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. なんで慎重かというとですね皆さんよく So they have a date, but they can't announce it yet because they don't know if they will reach it. 私 That's fair. 業界人として人生初めての延期を、させていただくということをしてしまいましたのでちょっと今回はまあたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。 If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. もうコメントでですね10月か夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど大丈夫です夏って言ったら夏です。 People are saying, you mean October then? It's not going to be summer, it's going to be October, isn't it? No, it will be summer. So it would be summer, but it might be late. ファイナルファンタジー Okay. 16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。 So maybe We August. said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。 We will not be releasing on Square Enix time, we will be releasing on 14 time, which means properly in summer. はい、できるだけですね、早く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますのでちょっと別の次の機会で、させていただければと思います。すいませんよろしくお願いします。 So we will work very hard to get you that info as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience. Okay. さあでは本格的に黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは Of course, let's talk about the content of Dawntrail and the thing you're most looking forward to. A nouveau job. 新 New たな job. ジョブの追加ですよね。 A new job. さあ気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? リルムって言われたジョブ名じゃない。
That's not even a job name. さあ僕があれこれ説明する前にですね、動画で一番最初その動きをご覧いただこうと思います。 But before you hear from me, let's see it on video. それでは Okay. どうぞ。 Let's see it. Alright. That's kawaii at least. So in paint. Alright. That's very cartoon-like. What the hell? That's ice. It's a Moogle. What's a new monster, by the way? That's a battle stance. They didn't show much, but alright. Thank you. That was Pictomancer. 黄金のレガシー新ジョブ第2弾はピクトマンサー、筆を武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 The second job of Dawntrail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか。 Did you guess correctly? ラスベガスのね、 Seemingly not. ちょっとね謎の僕 T I don't like the design 着てましたが Like the visual. Yeah, at Perfect. Las Vegas Fanfest, I wore a very mysterious T-shirt. まあうまいことなんか2つのジョブのヒントっぽくなったのかなっていう気がします。 I feel like it was a good hint for both jobs. はい、ピクトマンサーはですね FF6 に唯一登場したジョブになってます。 Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の技を使うというジョブでした。 In FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその描くという部分を発展させピクトマンサーがさまざまなモンスターだけじゃなくて絵を描いてそれを魔法として攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。 FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました。 And the Scion Kryl has become Pictomancer. Yeah. ね、クルルずっとちょっと戦えなくてね。 So she will be the new ally, I guess. 続いていたんできっと頑張ってくれたんだと思います。 Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに、目に入ってきておりますが、さすがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。 I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. その一部からっていうのをちょっとやめてもらっていいですか。 People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。というわけで今回はですね僕の代わりにですね素敵なモデルさんに、新ジョブ衣装を着ていただいてます。 But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her Wow. out. We have a good cosplay at least. Okay. Yeah, that's kind of cute, but いや I really don't さすが like でし the ょ aspect of the Wow, attacks. impressive. 可愛いの声ありがとうございます。どうですかって Very 見てくださいよ。無理でしょ。
See, this wouldn't be a good look on me. The crowd is asking for Yoshipito's cosplay. 一斉に大丈夫似合うよみたいなのやめてもらっていいですか。 Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'll look great, please stop. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきま The, した。 the weapon So looks our model good. here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか。 How does it feel? 良い。 Good. なんか俺の装備もクオリティ高かったけど確かうんにすごいな。My gear was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいて You いた could だ have come きま on しょう。 stage If with you could stay up here Viper while we stuff. finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンサーの特徴を見ていこうと思います。So let's look at the details of this job. Okay. まずロールに関しては先ほどマジカルお伝えした通り DPS 遠隔魔法 DPS で装 That 備 was 枠は announced. キャスター枠になってます。 So this will be ranged magical DPS using the gear of casting. そして筆という専用の、武器を使います。 And they have a special weapon that is their brush. コメント配信そろそろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそういうのはいいんで集中して聞いてもらっていいですか。 I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。 It doesn't require a class like it's usually the case So nowadays. there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself. But you will need a level 80 probably. レベルは80からとなっております。 Starting level will be 80. ジョブクエストの And it will start in Gridania, which is And the logical. job quest will be beginning in Gridania. 黄金のレガシースタートの際には条件 Right を満 now, たしていれば Limsa would have been 使用可能となってい logical, ます。 but we had stage. So long as you've completed the requirements, Yeah. you will be able to pick up this job it's right Gridania. as soon as you get into Dawntrail. Not bad. そうなんかグリダニアでジョブクエスト開始するの久しぶりなんですよね。 It's been a long time since we had a job quest start in Gridania. はい、結構特徴的なジョブクエストになっておりますので、ジョブクエスト自体も、お楽しみください。The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. では続いてバトルのイメージに行きましょ Now let's talk about what they're like in combat. The concept. Oh, an Elysian う。 with that. お It 伝え looks した good. 通り、筆に魔力を込めて描いたイメージ、それを力にして戦うのがピクトマンサーです。As we mentioned, the Pictomancer concentrates aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンル That's why の魔 we 法 saw を使います。 Kyle make It is the magic of an butterflies and some other monster in the trailer. さらにですね、ファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね、相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが、 I wonder The if Pictomancer in 6 the was limited drawing job will just their still be enemies. Beastmaster ファイナルファンタジー14 if が相対する敵 Pictomancer is already 関わり making なく monsters. 様々な生物や武器、さらには風景を描いて効果を発揮させ But ます。 I struggle to see But the regardless of meta what enemy around they're facing, FF14's Pictomancer can draw that job. creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね、VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイングされたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています。We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really make it look like they are drawing. Mm-hmm. 絵を描くためには詠唱時間がありますが、もちろんそれを補う無詠唱魔法とか、アビリティも存在しています。 But he has instant Of cast course, in steal. order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサー Okay. は自身が攻撃 The word する formula. だけでなく、パーティーを強化するような魔法も一部持っています。And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party.
サポートジョブというわけではないので、そういったところ結構気にされる方いると思うんですが、サポートジョブというわけではないですが、黒魔導士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに普段 Yeah. 遠隔魔法 DPS キャスターやってるよっていう方どれぐらいいますか？ Who's playing ranged magical DPS right now? 結構いますね。 Quite a few. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません。Pictomancers cannot res you. さあではちょっと頭の中イメージできたかなと思いますので、先ほどの動画もう一度ご覧いただこうかと思います。 So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. Okay. That's an instant cast, I guess. I wonder how it will work. They've already showed it, but Thank you. How was it? 配信の先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサーになれますかって。So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が死ぬほど下手な吉田にも使えているので大丈夫だと思います。I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術一ですって言ってる方いらっしゃいますけど大丈夫です、大丈夫です。It does not require artistic skill. はい、ではピクトマンサーありがとうございました。 Thank you to our Pictomancer. さあここでちょっとピクトマンサーに関してですね、ドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまでファイナルファンタジー6のオリジナル、それからピクセルリマスタードイツ語版では、ジョブ名をですねこのように表記してました。今パワーポイントに映ってます。So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as duplicant. デュプリカント、多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートって Yeah, ちょっと they MMO 用語 made a correction for the translation because Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items. でおそらくですね、モンスターをコピーする、デュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ it's 名を作られ interesting たんだと思います。 that it makes a But at the decision about time, that. Because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくて、いろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとすると、どうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので、今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね、14のドイツ語版では今書かれているように、どちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating,
we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomont. 今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回作った、ピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますので、ミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さん、しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので、ご理解いただけますと助かります。So in future Final Fantasy games, you will see Pictomont as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This Wait, is the did it choice just we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and Did it just we hope you'll enjoy the new name. say that there will be a new Final Fantasy game and there will be Pictomancer in it? 歴史が長いと What the こ hell? う定していく中で当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたものが That's a key information それを here. 拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at What the was time is no longer fan working for for- us, and this is a great example Yeah. of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか、発展性ということを考えたときに変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、似たような事例ね今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは続けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシー、そのストーリーについても、触れておきましょう。So let's move on to the story of Dawntrail, which will feature myriad characters. Okay. 今回皆さんにお届けするのは再三英雄光の戦士への最高の As Outside Downs, once more, hero looks to new As we've reasons. mentioned, we will be giving you the greatest summer vacation a warrior of light could have. Okay. Winds of Opportunity bring a visitor from the far west, taking the Warrior of Light's head in a height of succession to determine Qyorria's next ruler. So that's a sentence we already had. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の王位継承霊星の助力です。And the reason we will be going there is for the right of succession for a nation over there. その依頼主となるのが And the person who has requested our help こちらのキャラクターです。 is her. Okay. トラル大陸 She looks really pretty, to be honest. というキャラク But ターになります。 let's This see character is first. Diplomat. She's the daughter of the current ruler of Tural. なんとなくね、あんまり見たことのない種族にも見えるんですけれど、 I feel like I haven't seen this before. ミコってだよね、多分ね。 Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっと体質的にちょっとモフモフしてるミコってだと思います。 I think it's just a really, really fuzzy Mikote. In trailer it looks good, but I'm waiting for in-game, まあ to じ be ゃあ honest. 気にしないで先進みましょ Don't worry about it. う。この王位継承レースというのはさまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています。 So in this right of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その王位継承レースの道中ですね、さまざまな気づきやドラマが待ち構えています。 And there will, of course, be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. ま Of その course. 王位継承レ That's ー a スという story. からには他にも候補者います。 Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのか、それらはぜひ皆さんの目でお確かめください。 And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other scions play into that competition. Yeah, you said before that it will be a fight between two group of scions that will separate and fight one against the other.
I really hope we can pick a side. So. You will be able to meet her in patch 6.55 part 2. 早速ですね、非常にキャラ性強いキャラになってますんで。And so we will meet the female Hodgar in 6.55. 物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる分かった方、じゃあパッチ 6.55 I didn't get her name, if he said it or not. So you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16日公開となります。January 16, what the hell? January 16th. 9 days. In 9 days, we have the female Hodgar. すいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので厳しいので、中1週空けて、リリースさせていただきます。Obviously, after Fanfest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、すいません、パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。Is it just a design Also, or? we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. これはですね、パッチ 6.55 の公開作業に合わせて皆さんの日本の全データセンターの各種、まあいわゆるサーバー機材ですね、まあものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを最新の機材に全て入れ替える。 There is no 24-hour maintenance for nothing. This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. これによってですね、さらに安定性増しますし、いろんなことが、まあアイテム関係だったり、まあ土地だったり、ハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、それらのメンテナンスと、それから最新機器への入れ替えということを、今回やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますが、ご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding. Okay. はい、では続いて新たな冒険の舞台となる西方トラル大陸ツイ That's nice. を、見ていきましょう。So let's take a look at some new information about Tyrol. こちら、オールゼアの全体図ですね、三大洲の西方に位置する巨大な大陸です。So on the map, you'll see that it is to the west of the three great continents. こちら、左に見えるのがトラル大陸ですが、And on the left is what we've shown you so far. まあこちらですね。で、今回、なんとトラル大陸というのはですね、南北に大きく、大陸が存在していて、今回の舞台となるのは、その南北トラル大陸をかける冒険になります。But Tyrol is actually a very massive continent expanding from north to south, They- and we will be they going revealed down the top full length left. during our adventure. Meracidia! Meracidia is here. 世界地図はこのようになっております。So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さんプレイヤータウンとなるのがトライオラです。And this is the new player hub that we introduced to the Olal. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。Tuliolol actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tyrol. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います。As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心にトラル大陸の南北をまたいでの大冒険となります。So the Tuliolol will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tyrol. まあ南北文化的な統一感というのはまあある程度はあるんですけど、ここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。There's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 7.0 自体で、そうなっていますが、
内容をねやってみると2部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. では新たなフィールドを、振り返りと新しい情報を交えつつ、ご紹介していこうかなと思います。So let's both review and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、New 公開 areas. した部分動画にして、ダイジェスト動画を作ってきましたので、まずはそれをご覧いただきましょう。So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。It was good. New areas and stuff. There is a bit of drop of quality on the stream, but I believe it looks very nice. We had a bit of western, the canyon-like stuff, like here. More forests. I don't know if that's me. There's buffering or something. It doesn't look very good. Interesting forest. Oh, nice. It's a bit mysterious. ありがとうございます。 Thank you. さてさて、かなり冒険のイメージ多いですね。自然地形、そういった数々ご覧いただきました。So we've taken a look at some natural scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを、ご紹介していきます。But those were areas you've seen before, so let's look at some that you haven't. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません、多くは語れないです。These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみません、ご了承ください。Please understand. まずはすみません、いきなり動画からいこうと思います。We'll start with a video. どうぞ。Okay. What is that? What the hell happened to the game? Eh, 突然の絵代わりに What? 騒然としておりますが、Yeah, so that was a pretty sudden change of visuals there. こちらの What the エ hell? リア、ちょっとね動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、エリアの名前をソリューション9と言います。We really can't show you a lot of Solution 9. Objects from this area because it would be spoilers, but we can tell you it's called Solution 9. こちらのソリューション9も、プレイヤーの、皆さんが滞在する大都市がトライオラだとすると、こちらショータウンの状態になってます。This too will function as a town, much like the player hub of Qyorria. ではちょっとだけ説明をしておきましょう。I will explain it just a little bit.
トライオラとは全く異なる文明によって築かれた摩天楼都市となっています。So this has been constructed by a totally different civilization than Qyorria. そんなの見たらわかるよっていう話だと思うんですけど、I think you can probably tell just by looking. 名前の由来はですね、すいません、いろいろご想像ください。ちょっとだけスクリーンショットもお見せします。But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. Okay. もう今まで皆さんが思い描いてきた黄金のレガシーのイメージがガラガラと音を立てて崩れ去っていく感じがしますね。I feel like we are loudly destroying any mental image you might have had for Dawntrail right now. すいません、ちょっと先ほど言いましたが、オブジェクト等はね、ネタバレが That 強い looks の good, でいろいろ at least. 削除したスクリーンショットになってるんですけど、実際にはいろんなオブジェクト存在してます。Like I said, we can't really show you specific objects in this setting because it would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. ビルなのか、施設なのか、これね、かなり雰囲気が今までと異なってます。But are these buildings? Is this a facility? In any case, it's quite different from what we've seen. 先ほどもお伝えした Yeah, no joke. このソリューション9、プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かなり施設や設備の多い場所となっています。But as I mentioned, it will be a player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. どんな物語になるのか、そもそもここはどういった場所なのか、これまでの今までのね 6.X シリーズまでとも異なる雰囲気での冒険、いろいろご想像ください。But as for what this place actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself something that is quite different from what we've seen thus far up to 6.X. ではもう少しだけ新しいエリア紹介していこうと思います。And I'll show you one more area now. Okay. こちらはアートワークとなっています。This is the concept art. こちら新たなエリア名、ヘリテージファウンドと言います。Heritage And this area Found. is called Heritage Found. It pretty much looked like Final Fantasy VII こんなの actually, しかないですね to me. It's pretty mysterious. 蒸気機関を Like 持ったような if you take 列車 Midgar が走ってます。 from Final Fantasy Seems to be a steam-powered VII. train. しかもこれアートワークですけど、手前と奥とね Literally a remake of Final Fantasy VII Midgar 見え to ます me. が、こちらは一つのエリアの中 Saying にな that って new ます。 screen. And it An certainly heritage looks fund. like the stuff in the foreground and the stuff in the background were constructed by different civilizations, but this is all one area. That's totally Midgar. 異常なほどですね、奥側電気に満たされた地域になってます。This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですね、ちょっともう説明ができないので、スクリーンショットだけちらちらお見せします。But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので 7.0 黄金のレガシーにはいろんなエリアが出てくるよと思っていただければ助かります。And you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. ではまず1枚目。 Wow. これまでね、黄金のレガシー、自然地形とか荒野 It ばっかり looked 紹 like 介してきたんですけど、こういった地域もあって、 Side. 複数の文化というのが混在しています。So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures intermingling. なんとなくね、ガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけど、ちょっと違いますね。It looks a little bit like Garlemald, but not quite. It's, ガレマールだと黒と赤だもんな。I'm really curious about it. Very black and red. そして2枚目、奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワーなのか何なのか。In our second screenshot here, in the background, you can see that same thing, whatever it is, a tower maybe? こういった地域だとしても人々は、ここでたくましく力強く生きています。これらはダンジョンではなく、プレイヤーの皆さんが冒険するフィールドとなってます。But even in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像するとI wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、 Yeah.
こんな場所もありま Nice. すというのだけお伝えしておきます。 There's also this, and that's all I'll tell you. まあ、とにかくですね、 It's totally Final Fantasy VII. レガシーいろんなものを詰め込んだ拡張になっています。どんなエリアなのか、何が待っているのか、いろいろご想像していただければ嬉しいです。But what we've shown you is that Dawntrail will have a variety of areas and things to experience, so let your imagination run wild. さあ、ではここエリアの紹介を New allies, so the こ tribes. ちら友好部族、この地域に住まう部族たちのおさらいをまずはしていこうと思います。But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでにペルペル族、それからモブリン族を紹介してきました。We've already introduced the Pelupelu and the Moblins. も Okay. ともとですね、この地域、巨人族文化も強く根付いており、オールゼアとは異なる夜深い族という巨人たちも見受けられます。So in this area, there is a deep-rooted culture of giants, though they're not called giants, they are called the Yokhui. バヌバヌ族にも似た姿のちょっとねカラフルな種族ですが、 So that's the guys on the right. We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. これプロデュースされたライブとかでも話すとき、吉田滑舌悪いなって言われそう。ハヌハヌ族です。Yes, so they are called the Hanu Hanu. そして何よりですね、今回やっぱり注目なのはこちら、さまざまマムージャたち登場してきます。But the most important part of this are the Mamulja. トライオラを収めている相当の2つの、ね、頭を持つマムージャ、グルージャジャを筆頭にですね、数多くのマムージャ族が登場してい That ま wouldn't す。 be The most prominent surprising. example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja, but there are plenty of other Mamulja of all shapes and sizes. まあここでちょっとスクリーンショットで紹介しているのは、まあ、その一部になりますが、多様な、部族が登場して物語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが、物語上提示されていきます。What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. まあ彼らと光の戦士である皆さんが出会い、どのような冒険の道を進んでいくのか、そしてプレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか、僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change your adventure, and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さて、じゃあここからはですね、 Sorry about that. システムのアップデート、それからコンテンツについて、お伝えしていきます。So now let's move on to system updates and more details about the individual content. 現状お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.x シリーズにも触れていきます。So we will be giving an overview of all of I'm looking for 7.0 as something, well as but 7.x, yeah, not including enough. as much new information as we can share right now. Don't have enough details. まあすみません、まずは何度もお伝えして恐縮なんですが、ついに皆さんのレベルキャップが100になります。As we've said a few times, the level cap will be raised to 100. Yeah. Q14 から I don't remember if I have much things about that. How many of you have been playing since 1.0? お、ありがとうございます。ありがとうございま Thank す。 you. 皆さんとはね、足掛け13年以上の旅路になりました。 It's been more than 13 years together. うわ、すごい、コメントでもたくさんね、手を挙げていただいてます。本当にありがとうござい Yeah, ます。 nothing 皆さんのおか much. げでね、 Nothing on system. 我々今こんな場所で拡張についてお届けできているので、本当にありがとうございます。 Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん
申請スタートのタイミングから始めてくださった方、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそ、 Why does it ここまで talk about 1 byte 我々 or チームの 2? 長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になると、これ長く続けられないと到達しないので、本当にありがとうございます。Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. さあ、では今日お伝えしたピクトマンサーも含め、 We have the new jobs. 7.0 ではバイパーとピクトマンサー That's also a nice visual. So including Pictomancer that we introduced today, as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問してみようかな。 So let's バイ ask, パーやるぞっていう方、 who's going to play as Viper? お、3割4割ぐらい。 Maybe ありがとうございます。 25, 30%? Yeah. ピクトマンサーやるわっていう方、 Who's going to play Pictomancer? お、多いな。 Wow, there's a lot of you. い Yeah, of course. いやいや、 Japanese. 何言ってんだよ。結局全部やるんだよっていう Of course. 人。 Who's going to play everything? 当然やろうみたいな感じでありがとうございます。 Everyone's like, yeah, obviously I'm going to do that. Thank you. お、コメントでもそりゃそうだろう。 Of course. まずはピクトマンサー、バイパー、どっちもやる。結局全部やるって書いていただいてます。ありがとうございます A。lot of folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. 新ジョブだけじゃなくて他の、既存ジョブに関しても、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし、大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います。 Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. で Of は course. 続いて Go battle content. ちょっと基礎バトルコンテンツ、新情報も含めてですね、いろいろお話 So what did I write about Go So Battle? let's talk about the core battle content, including some new info. もうこのあたり今表示されているものは As usual, fates and treasure and questing side quest. Of course, as far as everything on this screen goes, we just want to let you know that we will, of course, be adding more of these. もちろん New 多数の dungeons. 新ダンジョンご用意してあります。 And of course, we will be having many new dungeons. ダンジョンの制作非常に順調に進んでます。 The progress on dungeons is going quite well, actually. 今回はですね、その制作が進んでいて、ストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたので、ご紹介したいと思います。 I'd like to show you a video. This is of the dungeons that that are well underway, and also that will not be spoilers for you. どうぞ。 We kind of saw that already.はい、ありがとうございます。祖研の方からも言われてますが、まだ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝えしOkay. From Soken, which is that this version of the music is just a I draft. switched to It's not Twitch done because yet. the quality is better. 制作の方は非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね、僕の、一時チェック、道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。
But our progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続いて、ちょっと敵側のことを見ていこうと思います。New So threat. take a look at a few enemies. こちらすでにご What? 紹介したバリガルマンダや That's Valfor. エレベーターと That's Final ボ Fantasy ス以 X. 外にもねちょっとユニークなモンスターいますね。So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. ちょっと筋トレしすぎた感ありますよね。This thing looks like it lifts, perhaps too much. なんというか超なんていうんですか筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど、どうやら名前はバレルテンダーというらしいです。So this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. めちゃくちゃなパンチドーンしてくるイメージしかないですよね。I can't The imagine middle it will one is do much probably other linked to than the punch the head Midgar out of you. city. まあ NPC Solution だけで 9. なくね、こうした新たな生態系というのを持つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれません。I think it's not just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツサポーターに関 GT しても support アップデート update. が行われます。 Like always. And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたので、ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。Given that Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kryle. ちょっとね、僕クルルさんにはちょっと大きな歌詞が1個消せないやつがずっとあるんで。I have a lot of feelings about Kryle. 歌詞じゃない仮だった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっとずつ恩返ししていこうかなと思ってます。I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。Like always, they I think you'll find these updates very useful make when progressing through the such story. focus on the GT support update. New gear and recycle like そ always. れから新しいクラフトというものがやっぱり拡張パッケージなので大量に登場してきます。Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new gear. Why is and the left updates. one is in the 今 dark? 回拡張 7.0 で新たに登場する新装備というのは全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られていますので 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください。So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. So definitely take a look at that quality once you get in game. では開発中ではありますがスクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介します。These are still in development, but we did bring a few screenshots, so let's take a look. Okay. Screenshot of new こ gear. ちら左から召喚士、侍、賢者、ガンブレーカーとなってますね。Right, so from the left, we have Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. どうしてもスクリーンショットでは分かりにくいんですが That looks nice. それぞれの The sage didn't change much, though. I don't like it. But for the other jobs, it's alright to my mind. 相当こだわって作ってます。 It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits, in terms of textures, quality, and details, are really much improved. 今回は特に布系の質感というのがですね非常に豪華になっているのでちょっとご注目いただければと思います。I think especially the quality of the cloth really stands out. 手に入れた際にはですねぜひ、冒険ゆっくり一段落してからでいいのでじっくりちょっと装備というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います。Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら Oh, nice. She has a revolver with a machinist. So here we have Machinist, Reaper, Astrologian, and Paladin. Reaper looks good. 光の当たり Origin is あ alright. れですね貴公子のあたり
分かりやすいかもしれないですね、クオリティ。I think the quality might be easiest to see with the machinist. これら装備はブラッシュアップ、それから調整というのをリリースギリギリまで、続けていきます。And we will continue brushing up and improving this gear right until release. もちろん、ジョブ専用装備だけでなく、おしゃれ装備というところ The にも repair gear though is looking like Lulu from Final Fantasy X. Job gear will also have plenty of fashionable gear for you as well. では装備もちらっとね、ご紹介しましたので、次の項目進みたいと思います。All right, so let's move on. 新たな生活系の大規模コンテンツやりますよというお話をさせていただいて New ました。 lifestyle content. We have Okay. told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容がですね固まりましたので、ちょっとコあンセプトア Sanctuary ートをご紹介していきたいと思います。And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. こちらです。またどこ行くんだよっていう感じなんですけど、Wow, where are we going now? ご覧の通りですね、おー次なる大規模生活 The 系コ moon ンテンツはさまざまな惑星に訪れていただきます。So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの Planets 星だとね、なんかちょっと絵が変わらないじゃないですか。今回絵代わりっていうところも考えてですね、いろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます。If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. Wait, what? なんかね、西方のトラル大陸で冒険だとか言ってるのに、じゃあちょっとあの星行ってきてもらえるかなみたいな。You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tyrol, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテン What ツ are you- このようになっています。Cosmic exploration. What the hell? The name of this content will be Cosmic Exploration. こちらのコンテンツはですね、ソロでもちろん参加することはできますけど、皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています。You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですね、パッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。And with each update, the star that you were working on will change. どんな惑星をこう巡っていくのか、そこでね、どんなドラマが待ち受けているのか。メインクエストとは異なりますが、パッチ 7.X シリーズ順次こう展開されていく、長期間のコンテンツになっていますので、ぜひご注目ください。It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. あれですね。 So that's the new island is セイ a ヤの話をしている new 人が planet? 多いですね。 A lot of people talking about Saint Seiya. もうコスモって言ったらもう世代によってはすぐそうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょ Let's go. う。さらなるこのコンテンツの詳細はですね、今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いてはこちら、新たなアライアンスレイドについてです。Next, about our new Alliance raid. 前回こちらですね、アライアンスレイドどうなるかというところは、MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からね、なんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお届けしてまいります。So as we've told you before, this Alliance raid will be based on FFXIV, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. これ、Ooh, ご存知ですよね。 Oh, some of you know. looks nice. 多分やってる方は
ご存 I 知 don't か know と who that guy 思い is, ますが but he's こち looking ら闇 nice. 王と呼ばれる存在です。 Those of you who played FF11 will probably know, but this guy is called the Shadow Lord. まあどんな The Shadow 登 Lord, 場を okay. するのか、それから他にねどんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか気になる部分多数あるかと思います。 I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. こちらもですね、プロデュースされたライブで詳細ねさらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、まあ、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。 So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. はい、ではアライアンスレイドを紹介しましたので、 New こちら 8-player 新たな raid, 物語が okay. 開幕となる8人レイド Some people were saying maybe Final Fantasy X in that. And we have another new story coming with the 8-man raid. さあこちらもですねコンセプトアートが仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。 We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. What? 拡張パッケージのねアートとかけ離れすぎていて何なんだ。 This is really different from our art for the expansion in general. GPU って言ってる。 Is this a GPU or what? グラフィックボードが起立してるって言ってる。 I definitely see a graphic board in there. What? ツイッチと YouTube、 特にツイッチがですねすごい型番めっちゃ連呼してますねみんな。 You don't all know a lot about this hardware. まあ一体どこなのかね、そう何なのかさっぱりわかんないと思います。 But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。 But that thing you think looks like a graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。 What? こちらレイドタイトル決まっております。 The raid title has been decided, and it is The Arcadian. アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語になるんでしょ The Arcadian. What sort of story will it be, I wonder? う。こちらもですねレイドならではの多数の新キャラクター登場予定となっています。 Of course, there will be a myriad new characters coming with this raid. 物語はですねファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。 And the story itself will be a complete FF14 original. もちろんですねストーリーを進めていく、まあ、難易度ノーマルと、 That's great. 難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。 Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、まあ、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですので、ぜひ楽しみにお待ちください。 We will be releasing normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. まあ同時だとね焦っちゃうんでね。はい。 If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあでは8人レイドご紹介しましたので、 So that is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? ありがとうございます。最近ね絶言ってる方多いんですよね。 Oh, a lot of people playing ultimates. さあ次は新たな Ultimate raid. のお話です。 That was obvious. And we will have a new ultimate raid. 次なるですね絶も現在企画制作順調に進んでおります。 What will it be? The planning and development for this is already moving along. さて今回何がテーマになるかと言いますと、 As for the theme, 何でしょ what will it be? う。聞いてみよう。ゼノス。 Xenos. こちらどうですか、どなたか。
死生獣、ああなるほどね、順番に来とるやんと、なるほど、うんうんと言ってますね。死生獣ね、死生獣以外で何かありま We すか？ thinking we're going to go in order of. エデン、ああなるほど、エデンね、Eden. エデンね。 Eden. Eden as Ultimate Raid, okay. 次なる絶コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。So part of the story from Eden will be our theme. こちらのアートを見覚えもちろんありますよね、光の戦士の皆さん。 I'm sure you remember this art. レイドタイトルは絶もう一つの未来という名称になりました。 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. この名称ですね、パッチ 5.4 のパッチタイトルにもかかってます。イメージアートもその時のものです。 As you know, this is also the name of patch 5.4 and along with its art. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。 This is Which is Rewarded. Okay. So please look forward to what we will That will be interesting for sure. こちらの Probably 説はですね、 hard. But I will not play that. 7.1 でリリース予定となっております。 We are planning to release this ultimate in 7.1. まあぜひね、ゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。 So we hope you'll take your time with it. さあ次、コンテンツの継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。 Now just some quick updates on our ongoing content updates. さまざまなコンテンツアップデートしていきますので、こちら、 We have quite a few things we'll be updating. まあこれらは 7.X シリーズでも順次アップデートしていきますよというお知らせとして受け取っておいてください。 So basically all you need to know is that we will be updating all of these things over the course of 7.x. Okay. カットシーンコストも Blue 非常に Mage 高い某 Hildebrand さんのシリーズですけど、 Jeep Dungeon, Gold Saucer, PvP, Variant Dungeon. また活躍してくれることになりました。はい。 Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的にスタートするのは 7.1 からになります。まあ、7.0 はね、皆さんメインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと思うので、 7.1 からいろんなものがスタートしていくことになります。 Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. それからですね、世界中でかなりお声を頂戴しているこちらフィールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっと Field Operation. We Oh. received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですね、インタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ 7.X シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。 I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bolzia, a new field operation. 多人数で参加してですね、攻略を進めていくタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。 This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報をぜひちょっとお待ちください。 So please wait a bit and we'll give you some more information. いやーでも時代も変わったなと思うんですけど、エウレカを当初ねスタートした時はエウレカの話はもういいよみたいな反応も結構あったんですよ。 Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, "Oh, Eureka." まあでも諦めずにですね、しっかり遊びのねそういった枠の遊びの一つとしてアップデートやりきった結果、本当にたくさんの人にね楽しんでいただけるようなシリーズというかコンテンツの形になってきたので、
ちょっとね一回お休みしてましたが 7.X シリーズ、次なる探索型作っていきますのでぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。But we saw it through to the end, and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now, and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツに関してなんですがもう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。Okay, just one more announcement, content-wise. Mm-hmm. 欧州ファンフェスでお伝えしました The limited 新た job. なリミテッドジョブ、パッチ 7.X シリーズのちょっとね後半で実装とはなりますが Was already announced こちらについてお anyway. 話します。So we announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。Today we will tell you just the name of this job. Okay. Beastmaster, obviously. At least I have one. させていただきます。 Beastmaster. リミテッドジョブですので、ソロでも遊べるし、リミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今、使用作成進み始めています。As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. 魔術界という名前ですので、何かしらね、こうちょっと収集的な要素もご用意したいと考えていますので、こちらについてもね、ちょっと 7.X シリーズの後半にはなりますが、情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. はい。さて、新情報、交えながらですね、7.0 とか 7.X シリーズの展開をここまでお伝えしてまい We りま still した。 have some time. So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次次グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。But I do also want to take a moment to talk about the graphics update and its current progress. Okay. 今回はグラフィックスアップデートもですね、随分大詰めになってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. 皆さんのお使いのすべての種族についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。So I will now show you a little bit about each race that you might want to play. Okay. まずこちらヒューランミッドランダー男性から I'll hide myself. So let's start with a Huron Midlander male. ここからですね、皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。So on the left we'll be showing the current or original version, and on the right we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート Well, that's quite the change. います。 There is some pause on some. Yeah. まずやっぱり髪の毛の雰囲気というのが、非常に明確になってテクスチャー解像度不足していたものも Less shadow on the lips. 各ねパーツ高解像 More 度 detailed 化 hairs. されてかなりね見栄えするようになったんじゃないかなと思います。So as you can see, the hair is a lot more The clearly ears defined, as well. and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. で繰り返し言ってますけど、もっとなんかギラギラバキバキにすることもできるんですけど、皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんっていうのはある意味ちょっと褒め言葉のような気もしてます。As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing.
さあそれからですね、各種族 It looks different, 初期 but 装備、種 yeah. 族装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックスアップデート対応しています。Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、初期装備、各種族の種族装備のクオリティアップにもご注目ください。My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. 続いて、 The female Midlander. Here is the Midlander female. こちらがですね、現行の状態。 Here's the original そしてこちらがアップデ Oh ー yeah. トとなります。 and updated. まあやっぱり髪の毛の質感、それからボリューム表現かなり異なってます。あと唇のね、艶表現なんかも各種族パワーアップしてますね。As you can see, the hair texture as well as She the looks way as well a the bit volume more is mature, more portrayed, are quite different. well, And less- also for each race, we've less made too some young. improvements to the lip shine. あとはですね、頬に落ちてる影をちょっと見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに、落ちるようになりました。And also, if you take a look at the shadows on her cheeks, you can see that they are much more natural now. さあ続いてハイランダー男性です。 Now we have a Highlander male Okay. 新しいバージョンがこちら。 with the new version. Yeah. まあ、筋肉のね凹凸、それに対してのこう影の表現、それから Maybe the hairstyle needs more 非常にわかりやすいかと思います。 I think the But muscle for the definition, rest, as well as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. まあ今まではね、こうテクスチャーでなんとかなじませていたみたいな部分がより自然な形になったんじゃないかなと思います。 Yes, before we sort of had a mishmash of textures look in there, but it's a lot smoother now. さあでは Okay. 続いてハイランダー女性見てみましょう。 Highlander. And now for a Highlander female, こちらが現行の状態。 original こちらがグラフィックスアップデート版となってい and ます。 updated. I don't like it. She's less scary. Because Highlander always have that scary look, and yeah. As you can see, it's become a lot more natural, especially around the hairline. I'm less fan for that one. よりはっきりしましたので、やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。 And around the eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your character creation. さあ続いてはエレゼン見ていきましょう。エレゼン男性です。 Take a look at the Elezen male こちらがグラフィックスアップデート版。 and the updated version. まあやっぱり目を引く Yeah, の I'm は not ね、 convinced 髪の either. 毛の詳細、それから耳の表現の自然さなんかっていう On the ところが mouth, こだわりポイントです it's really What changing, I but would not the notice rest. most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. まああとこの頬骨のあたりの特徴というのも、まあ結構ちょっとポリゴンが露出したような状態だったのが9番なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかに It feels なったんじゃ natural, ない at かな least. と思います。 The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. まあちょっとね若返って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than before. 続いてはエレゼン女性、こちらが現行となります。 Here's the original for an Elezen female そしてアップデートされたエレゼン女性こういった形です。 and the updated version. I like it. まあもう特 Because に the female Elezen is quite hard to make look good to my mind, so これまで以 that's 上に good ですね changes. イメージを保ちつつ、14ならではのリアルさみたいなところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。 So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理がしきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 Previously, the shadow with the bangs was not very natural, but now it is much improved.
あとはこれちょっと素材感の話が分かりやすいんですけど、種族装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくと、めちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版、革の模様が表面体表がちゃんと書き込まれているという Yeah, I like it. 見えるかと思います。 For the female You can Elezen also at see least. If you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. これはグラフィックスアップデートされている装備にはやっぱ革の表現もこれ一つじゃないので、同じ革だとしてもいろんな革の表現今回出てきますので、革や布その素材感ぜひ注目してみてください。With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、元からイケメンおのミコテミコテ男性です。So these are our classic pretty boys, the male Mikote. もういいんじゃないかな彼は。 It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となります。 This is the updated version. まあやっぱ唇のツヤとかですね、髪の毛のこうふんわりした雰囲気、目元のこういうシャープさっていうところがよりこう皆さんね調整して生きやすくなったんじゃないかなと思います。But the lip shine, the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes are all improved with this new version. ラ Yeah. ハがさらにイケメンに I'm なっ not てしまうな convinced. これ。 I mean, that's not a lot of changes. Mostly the mouth is noticeable, but the rest is では just ミコテ女性見てみま higher しょう。 resolution, I Let's guess. take a look at the Mikote female. はい、こちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the update. この肌の褐色っていう表現もですね、まあ、単なるこれまではちょっと Alright. 調整みたいな This one is 形だったんですが、よりこうやってツヤが出せるようになって、環境光が暗いところだと本当に潰れてしまってたんですけど、暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなって、しっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。Right, so with dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. まあ、特に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、まあ、同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。 Yeah, if you look at the screen on the back here, it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、こちらルガディン男性です。 Continuing on to a Rugadin male. そしてこちらがグラフィックスアップデート版。 This is the Oh, yeah. updated version. もう純粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。 I just feel like generally we have powered him up. やっぱり元々のこの顔のね凹凸表現というのが、まあルガに影響が大きい種族なんですが、それぞれがですね自然に馴染むようになったんではないかなと思います。 In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugadin faces in particular, but I think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱルガディンすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにねまあ、そのフレンドがどういったこう調整してくるのかちょっと個人的に楽しみだったりします。 I have a friend who is really obsessed with Rugadin, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい、では続いてルガディン女性いきましょう。 Ah, Take a look at a female Rugadin. こちらが現状の状態です。 This is current そしてアップデートにより and この updated. のような形となります。 no. あら、ありがとうございます。大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank you very much. まあ、ルガディン女性、やっぱりこう、 I don't 男性 like 同 it. 様にですね、各パーツ、制約 I understand the change, but 多い I 状態 don't で really like こ it. れまでね、開発されていた状態でした。 So similar to the males, each part of the female face was really affected by the limitations we had. ただやっぱりこうパーツそれぞれの精度が非常に今回高くなったことによって、
まあなんかパーツ感、オブジェクト感みたいなのが減ってしっかり顔全体馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。But because we've been able to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とか、その頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。Also, the skin, overall, how it looks, sort I of. think the she clarity of feels the skin younger also improved. or less 化 fierce. 粧品のアピールしてるような気分に I'm not a fan of it, really. I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。 Lalafell. 男性です。 Next, Lalafell male こちらがアップデート版。 and updated. もうね、違いがわからないぐらいこだわってアップデートしました。 So we actually tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. まあ髪はね、まあわかりやすいアップデートなんですけど、まあ瞳とか肌とか、 It's こ hard う to ね tell. 見てください。 Yes, I'll The change a hair is bit. probably the easiest to tell the difference, but the skin and eyes have also been improved as well. とにかくララフェルの男性女性に関してはイメージを維持したまま、全く変わってないじゃん、でもよく見たらすげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりましたんで。 We tried really hard to maintain the image we had of Lalafells while still making the individual improvements. 可愛らしい、まあ、お人形のような、ね、雰囲気っていうのは維持しつつですね、まぶたのポリゴン、このまぶたの上にある丸みとかですね、より自然にしてですね、頬のラインはよりちょっと丸くね、綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはずなので。 So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafells, we did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね、初期装備のちょっと襟元見てください。これまでのこちらもね、素材に比べてそう素材の質感までこう表現されてる。さっきはね革でしたけど、こちら布で確認できるかと思います。 If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. はい、では続いて、ララフェル女性いきましょう。 Now we'll take a look at a Lalafell female. このようになってます。 Who's been updated like this. ララフェル女性もですね、やっぱり先ほどお伝え She's した通り、 cute. 男性と同じようにとにかく自然さを徹底して愛くるしさを残したまま、さらに細かくキャラメイク調整できるように、不審してます。 As with the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. And we think we've opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. まあ特に今回ね、サンプルとして褐色の肌にしてきましたけど、よりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなので、もう比べたら一目瞭然、どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわっていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the face and the depth of the structure there. Do we have a lot of Lalafells here? いますよね。いっぱいいますよ There's ね。 some, there's some. Oh, ラ yeah, ラフ there's ェ quite ル a ね bit. 上の方にもたくさんいますよね。あ、すごい言 see you ってる up 言ってる。もうそうなんですよ。ララフェルはもうとにかくもう配信でもいっぱいいらっしゃいますね。 And a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ男性です。 Aura. Next, Okay. an Aura male. こちら、アップデート版となってます。 And here's the updated version. So we saw most of it こう暗 before. い肌にした時の、まあ、肌の質感表現っていうのはめちゃくちゃ分かりやすいですし、まあそれから The scaling is more natural, more realistic. 皆さんのね、これまで公開してきたもののフィードバックを受けてかなりギリギリまでこだわって The limbal ring on the eyes as well So as you feels can better. see, the texture of the dark skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. まあより精悍さが増してですね、角とか鱗部分は本当にねテクスチャー解像度がアップしたものがねかなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。
I think the improved textures really help out with the horns and scales. これでヨハイさんにもナーマが見つかるといいね。I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically improved. 続いてアウラ女性いきましょう。 Let's look at an Aura female now. こちらが現行版です。It's the original. こちらがアップデート版となっています。もともとアウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、それをより滑らかに表現して鮮明でまあ美しくっていうところが。I have a problem with the mouth. So these other females already had quite a smooth and delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. 特にアウラはですね、目元、専用のシェーダーと呼ばれている専用の描画をここ目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再現することもできますし、今回のようにね、瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能になってます。We've used some special shaders for the eyes, so while you can still get that look that you're used to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. もちろんですね、アウラを使ってらっしゃる方でですね、いやいや、正気のないこう瞳というかね、あれが好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます。Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a go. まあぜひですね、各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. で、そこでキャラメイクなんですけど、まあ They say to adjust, but will they be giving away some Fantasia? ちょっと今条件はまだ精査中ですが、プレイヤーの皆さんにですね、幻想薬一つプレゼントさせていただこうと思ってます。What? We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. まあやっぱりね、グラフィックスアップデート、まあ Oh yeah, we get a free Fantasia. なるよとは言っても、やっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね、皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、ぜひですね、それを使ってこだわりのね、さらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your character to suit exactly what you imagine. では続いてロスガルになります。Next, we have a Rothgar. こちらがアップデートバージョンです。And the update. やっぱり最も大きな恩恵は That's not much シ change. ェーダーと呼ばれるもう毛並み専用の And feels the で heels. したけど、今回ファーシェーダーと呼ばれる毛を特別に描画するっていうのが14についに実装されましたので、これが一番大きいです。Similar to how we had these distinctive eye shaders on the Aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. これはね、もうすいません、もう触ってもらって動かしてもらうのが一番なんで。It's better if you can sort of see it for yourself. はい、続いてビエラ男性です。And now Vieira male. もともとね、完成度高いんですよね、やっぱり。I mean, already he looks pretty good. アップデートです。And the updated version. もともと完成度は高いんですけど、今回ね、我 The 々 razor doesn't exist, so yeah. 理想系により Let's update, I guess. 仕上げられたんじゃないかなと思ってます。He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Vieira should look like. Yeah, he's better. I like the eyes. セルフシャドウ、影の入り方、全然違うのが多分分かっていただけると思うので、特徴をですね、より強く表現しやすくなって、キャラメイクの幅広がってますので、ぜひ
理想のビエラ男性追求してみてください。So the shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Vieira are much easier to draw out now. So please do go in and make the Vieira of your dreams. では続いてビエラ女性です。And now we have a Vieira female as well. こちら現行の状態。That's the original. こちらがアップデートバージョンです。And the updated. これだけ、黒いね、かなり濃い色。They look a bit more younger. The face changed quite. So as you can see, she's quite dark. I will have to look in game to know, but that level of dark skin. yeah, 正直14、 like こ it. のぐらいの暗さの肌とかテクスチャーが一番実は苦手で、影に入ると全部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが、まあ、非常にねやっぱ They definitely feel younger. ここまで表現できるようになってます。Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態でも影による陰影、それから綺麗にね感じられるようになってますし、唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. 続いてなんですが、グラフィックスアップデートのさらに続き、染色箇所が鈍いになるというお話です。They'll talk about the armor. Also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2-die channels. ちょっと 2 die, サンプ okay. ルいくつか持ってきましたので見ていこうかと思います。I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態。次がまあ今まで染色、まあこのねナイトの専用装備だと、布の部分、マントとね布の部分が染色可能でした。So on the left we have the original, and then in the middle we have the 1-die channel die affecting the cape. でこれがですね今回鈍い染色可能になるので、こういったことがね可能になります。But now you will have 2-die channels to be able to create something like this. まあ鎧本体のカラーがね調整できるようになります。Which allows you to color That's the armor as great. well. 続いて、こちらも見てみましょう。まあこちらがですね今オリジナルの状態。So this is the original status of this gear. 今までの染色ですね、皮の部分黒にできてた、わかりますね。And with our current dye capabilities, you can change just the leather color. まあそれ以外のね布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。However, the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、まあこういった色の違い出せるようになっていきます。But now you can dye both. That's good. まあこれはカラーのなんだろう。I kind of look forward for other clothes too. That's not things that's very. So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオリジナル装備。 Okay. Here's the original for a different piece of gear. 続いてこちらがね今まで通り、服の部分ですね、布の部分。They add the green on the How it clothes. looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色が鈍いになるのでこういった That's カラーの変 good. 更が可能です。But That's very in the future, this is interesting. what it will look like with 2-die channels. ただやっぱり皮全体、皮の部分はですねやっぱりこう装備のデータって細かくなっていて同じ皮に見えるんですけど、この中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているので、やっぱ鈍い染色じゃあそこまで巻き込んでできるかっていうとちょっとそうはならないので、こういった I'm looking more at the Mikote's face than the clothes, but yeah, the double dye works great. So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it, and this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the 2-die channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed.
全てのね細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、できる限りですね、皆さんがおしゃれしやすく同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible and, with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね、黄金のレガシー発売までの間に、プロデュースされたライブなどをやって実際実機でねこう光を当てて動かしたりしながらまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。That is all we have to share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawntrail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか？ Can I get some water, please? 今気づいたら用意されてない。来た。ありがとうございます。ありがとうございます。さすがに口カラッカラだと。すいません、すいません。Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. うまい。うまい。Amazing. Yeah. よいしょ。さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。Additional updates. All right, so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。These updates will pertain to the time period before Dawntrail's release. さあ、まず動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行われます。System requirement. So we will be having our updated system requirements. すでにねお知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね、準備の方よろしくお願いします。We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please do and make sure that your system is up to spec. PC 環境でプレイされている方で、やべえまだ準備できてないっていう方、Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? あら結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃいますね。向こうもだ。なるほど、結構いらっしゃいますね。この日本のファンフェスティバルではですね、各種、PC メーカーそれからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですねグラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、 PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. Okay, that's some fan festival stuff. では続いて、What else? お知らせ Qyorria will be expanded. 拡大しております。As we Who's mentioned download? previously, we have also expanded the free trial. すでにね、It's already the case, yeah. されてますが、 It's, フリートライアル last patch. 4.0、4.x シリーズへと拡大しています。We have expanded the free trial through 4.x. まだですね、14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね、ご家族とか、興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですね、ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. 続いて Xbox、いよいよ Xbox One リリース2月に OBT を開始いたします。As far as Xbox goes, we will be beginning the open beta test in February. こちらはですね、2月21日頃、ちょっとまだ
その前後数日ずれる可能性があるんですけど、2月21日頃 I'm not interested by that, but that's interesting for Xbox player, I guess. Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね、Xbox ユーザーの皆さん、プレイの上でですね、この OBT から新たな冒険 7.0 備えるためにもね、冒険スタートしていただけると嬉しいです。I really hope that a lot of Xbox players will get started right from beta and join us in 14. Xbox ゲーマーの皆さんとですね、光の選手としてエオルゼアでお会いできるのを楽しみにしております。And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in game. そして続いては、こちら新たなるクロス Final Fantasy XVIの旅路 crossover. It was on my list. マストアップしております。And we are continuing our development of this new crossover with FF16. こちらリリース4月上旬公開予定とさ It's せていた planned だ for きます。 April. So this will be released in early April. まあ 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので、欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。So we are planning to release this just before the hype peaks for Dawntrail, and as we've mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. Okay. またファイナルファンタジー16はですね、先日 DLC 第1弾も、リリースしてですね、その世界さらに拡大中です。So and also we have released our first DLC for 16. You might be aware. ファイナルファンタジー It was a nice one. 7.0 を待つ間にファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawntrail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれと申し使っております。はい。And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. I did the DLC. Maybe at some point I will try to record it and maybe make it on the YouTube. I really need to start again the online We're ending right for on video time. making and stuff. おい、待て待て、吉田さん。何か忘れてませんか？忘れてる？何か？ Am I forgetting something? ロス？ロ え？ Something ロスがある？あ、ウクラマト？ Radgar. ウクラマト、yes. ああ、 Yes. そうだった。そう、ミコッテだと思ってたんですよ。I totally thought Wukumat was the Mikote. ご覧いただきましょう。どうぞ。 Let's look. Ah. She looks better in the trailer. And because it is not announced for Dawntrail, maybe it is a character for the next patch in January in 9 days. I do, but that would be funny. Oh, looking good. I like it. Interesting. I like the right one. The hairstyle is not bad as well. So female あり Radgar. がとうございます。大変お待たせいたしました。黄金のレガシーでは
残る最後の種族であるロスガルの女性をプレイヤーキャラクターとして実装させていただきます。 Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. さまざまな、ね、デザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. Interesting. こちら設定ですが、イルサバー Nothing against that, but 由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持って they い are ます。 from Ilzabard as well. As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. 比較的ね出生率が設定もう出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが、女性の出生比率が少ない種族ですが、優れた指導者とか傑物をね輩出しています。So you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、ヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。As far as Tural goes, they have a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待くださ They い。give some lore. So please look forward to meeting them. もちろんね、プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のね、キャラクターとして選択可能になります。And of course, you will be able to play as them as well. 種族の追加は大変なので最後にしたいと私常々この10年言ってまいりました。Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. But プレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますが、どうなるかは分かりません。 But 皆さん次第です。 And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. はい、先ほどね冒頭ご紹介した新 looks キャラクタ better ー in the trailer. I ロ mean, スガル女性です。ぜひですね、ウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character. So look forward to meeting her. さあ、これでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので、基調講演も終わりにしていこうと思います。 Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。 But at the very end, I would like to show you one more quick thing. what? Was that the visual? Oh, Dawntrail. はい、こちら吉田明子さん書き下ろしのアートとともに基調講演締めたいと思います。 So with this art from Yoshida Akiko, we will end the keynote. Thank you. というわけで、 That's オー right. レガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売となります。 We will, I assure you, release Dawntrail in 2024. 発売日、コレクターズエディション予約特典など情報は Didn't say if the female Rodgar is for Dawntrail for the patch, but アナウンスさせていただきます。もう that's 少しだ alright, け I お guess. 待ちください。 And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collector's information and special bonuses as soon as we can. こちらの後ね、見たことないキャラクターがいたりもするんですが、ぜひそのあたりはね、ちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しいです。There are several characters you won't have met before in this art, so maybe think about what kind of people they will turn out to be and get hyped. Mm-hmm. さあではケイトさん、通訳ありがとうございました。ありがとうございました。 Thank you, Kate. ではこのままファンフェスティバルオープニングに移ってまいりたいと思います。まずはこの方々お呼びしたいと思います。株式会社スクエアエニックス代表取締役社長桐生隆、そして
ファイナルファンタジーシリーズブランドマネージャーの北瀬義則です。どうぞ。ありがとうございます。ありがとうございます。では晴れの日本ファンフェスということで、東京ドームの中央から皆さんにぜひご挨拶お願いします。So in the middle it's the CEO of 改め Square ま Enix. して東京ドームに本日足を運んでくださった皆さん、そして配信をご覧の皆さん、ファイナルファンタジー14ファンフェスティバルにお越しいただき本当にありがとうございます。すいません、いろいろ今日もですね話を考えてきたんですけれども、ピクトマンサーのですね発表を聞いてしまってですね、頭の中が今ちょっと真っ白になってまして、ちょっと皆さんに助けていただければと思うんですけれども、私も皆さんご存知の通り黒魔同士で普段やってるんですけれども、ピクトマンサーですね、私やってみようと思うんですけれども、さっきピクトマンサー手を挙げられた方でですね、私と一緒に立ち回り助けてくださる方はぜひ拍手をお願いします。ありがとうございます。バイパーの方で一緒に戦っている時にですね、私が栄唱している間助けてくださる方、拍手お願いします。そしてですね、全部のジョブをやってらっしゃる方で、私が床ペロしている時にですね助けてください、拍手お願いします。助けられてばっかりやん。すいません、こんな感じでですね、普段ここにいる北さん、 I'm searching for translation, by the way. Well, I don't think it's really important right now. The stream is over for the keynote anyway. いうところでですね、本当にこれから先も皆さんと一緒 I に will let him talk in the background, I guess. But I want to go back to my little bingo for a few seconds. Like that. Where is it? Okay. On my bingo list there are a few things that was announced. So the FF16 collab is still ongoing. So it wasn't talked about. Eureka and Boja new content. So it's field operation, I think they call it. That's not Miracidia. Or at least they didn't say it yet, but they talked about it. We don't have new housing area, but we have the cosmic stuff. So maybe not housing, but they announced cosmic stuff where you can build, I guess, on different planet. There is nothing about eSport League, obviously. Sony president, I don't know if that guy is president. Yeah, he's FF Brown manager, this third guy. So that's not Sony. Sony is not here. Cloud server on Dawntrail, that's not the case. They will probably still work on that, but yeah. Nothing about Rabanastar, Copium. Housing item slot, they talk about it, so I would validate it because I will make 24-hour maintenance to help with the housing item things. Nothing about collabs. No Edmund. We have more visual stuff, obviously. Trailer expanded, obviously. Timage, well, that's Pictomancer. Variant Dungeons announced. They didn't say Valis, so too bad. Nothing about Jeepos. Female Rodgar validated at the end. Simoner rework, well, they talk about rework, but well, not validated. His master is announced. Nothing about emote. UCP was not cosplayed, it was someone else. They indeed did not say anything about Qyorria and Rodgar hats. Nothing about housing wars, but I guess it's part of housing item slot with Japanese server, so wait, but not yet.
nothing about a new kind of duty, a part of cosmic things, but that's not duty, so I will not validate that. Other game collab, no. Even if I believe the new area section 9 is very much Final Fantasy VII, they announced nothing. So I had like few guesses quite right. What to retain is that the female Rodgar are as expected for me. The graphical update is not bad at all. Oh, we reached 30 million players. That's what they are saying, I think. Nice. I'm waiting for translation first. Confirm that. But I think they reached 30 million player. Yeah. That's great. Yeah, that's all I want to talk about. Anyway, the keynote is over, the fan festival is starting, I won't cover anything else. There is no public live later, and other streams are paid, and I am not allowed to restream them anyway. So that's all for the content. I hope you enjoyed that little stream, and if you watch the VOD, I hope that was enjoyable for you, that you got the information you wanted, that the cover was good. There is a Discord link in the description and somewhere else on my channel if you want to join my Discord for the channel. That can be interesting for you. Thank you kindly for watching, and see you next time.